Anam bir konuda haklı. Oradan oraya sürüklerim sizi. Ben şikayetçi değilim. Ben sadece çok üzgünüm. Ayrıca Saniye Hanım bir konuda değil birçok konuda haklı. Vedat'ın yaptıklarını. Tamam. Yeter artık, kapatalım bu konuyu ya, olur mu? Konuyu ben açmadım ki. Kapatan biz olalım ama. Öyle soğuk olur. Üşüyor musun? Şimdi ısındım. Hadi, sıksana. Sık. Bırak ya.
Sevgili karıcığım, ilk gecemizin böyle olmasını inan hiç istemezdim. Ama bu geceyi asla unutamayacağına söz veriyorum. Yani en azından ben bunun için elimden geleni yapacağım.